Александра Григорьева Якучуның саблыхызы, ООНың кішік шонар ассамблеясының өткен аралашызы, телекедегі тадыр Иптеп 2007 жылды төстілген Пірікстің президенті, профессор, 15 жыл шықтып салған Канадады, Торонто ғұрытығы университеті студенттерге шонның кейбірлік имнік ондайларының ар лекциялар қықшы. Имні керене шардылған өнітін кінегі пасылған. Бүлді заң олғының қады телекедегі тадыр Иптеп кінегі темніп сығарбысқан. Бүкенді де өдөк алтыны пергіске орын берілген. ХКС пазы Якучун архстары 2011 жылды ООНың Нью-Йорктағы шелінді пастағызны танызы палғанар. Ол мұндық проект апарша юрта мира. Аның музейлер асша ол юртының. Казахстанда болған ол, ам Позның Якучиданды оқы музей пөтірсілғанар тоқытша. Аның андық шөрім пар. Через сюда вот уйди не мидер. Позаб олимпийской, к чему шонер разнда олимпиадлар да шиза. Шонер на хыр идёх ол арлстрша, ам популар Бразилиде скуде. Александра Григорьева на книге знатилек иди к шонер на танстрщуше. Ол ане хакас ипшилерге улу өрнес на сейлан. Алтанай алжек изи хакас шонан астама книга на шетерган. Харандас шонан анаглас промотох шушетон сикшилда пасталган. Хакас ширының пастағылы делегация барған саха жеріндері. Остан пістің делегациядың Мария Терентьевна Кабелькова, оланды да гаркомның пастығы болған, пастық болшытқан үзінжі қачы болған. Аның болшызы бол барған Михаил Ремеевич Келчичаков. Бізге саха жерін қайта шақсы көз бергенлер. Телекеге саблық епші Александра Григорьева ХКС соның тыва жерінді алер.